بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الخشوع في الصلاة سبب الفلاح وثمرة الإيمان ونتيجة اليقين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахан вай дувца лаьрхӀа дола хӀама Даьлах кхерар. Ламазагахь къаьстта Даьлах кхерар. Ламаза саг дӀаэттачул тӀехьагӀа цун хила езаш йола уйла. Дала ше зувш хилар цу саго кхетар. Ӏарбий меттала цу мел долча маӀанах аль-хушуӀ аьле оал. Аль-хушуӀ. ТӀаккха из хушуӀ яхаш дола куц шоашкахь долаш бола бусалба нах Дала Къуръан чу хьехабу. Дала йоах, أستعيذ بالله: «قد أفلح المؤمنون», йоах Дала. Боккъал даькъала хиннаб шоана иман дилла нах, тийша нах Даьлах. ТӀаккха дӀахо цун куц белгалдеш йоах Дала: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Цхьа моллагӀа бола бусалба нах бац уж. Цу шоай ламазага дӀаэттача, Дала шоай зувш хилар кхеташ, шоай хьанна хьалхашка латта кхеташ, Даьлах кхераш, уйла Даьлаца йолаш бола бусалба нах Дала укх тайпара кхестабу Къуръан чу. Дала цхьаькханахьа йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى». Дала йоах, ламазаш лораделаш. Къаьстта юкъера ламаз лораделаш, йоах Дала. Из юкъера ламаз яхачох Ӏаламнаха маӀан даьккхача, малхбуза ламаз аьнна маӀан даьккхад цун. ТӀаккха дӀахо Дала ший аят чакхдоаккхаш: «وقوموا لله قانتين», йоах. Ламаза шо дӀаэттача, Даьлах кхераш, АллахӀа мутӀахьа долаш, уйла Даьлаца йолаш отталаш ламаза дӀа. ТӀаккха Дала цу тайпара васкеташ ду Къуръан чу. ТӀаккха Хьузайфата, Даьла раьза хилва цунна, даьча къамаьлах цхьа къамаьл да: «أول ما تفقدون من دينكم الخشوع», аьннад Хьузайфата. Укх динах эггара хьалха шун дов дола хӀама фуд? Ламазагахь Даьлах кхерар дӀадалар. Ламазагахь Дала зувш ва-кх со, Далла сога хьожаш ва-кх, со хӀанз АллахӀаца къамаьл деш ва-кх, яхаш йола уйла шун дегӀацара дӀаялар эггара хьалха шун динах оаш доадар дола хӀама из да, аьннад Хьузайфата. ТӀаккха Ӏаламнаха, сахьабаташ, атбаӀу табиӀунаш укх хушуӀах даь къамаьл хьоахаде да вай, иншааллахӀ. Джунайд аль-БагӀдади яхаш воккхача овлиях, Даьла вали хиннав. Цунга хаьттача, фуд из хушуӀ, из Даьлах кхерар ламазагахь из, Далла хьо эрсий меттала аьлча, смиренность маӀан долаш цун. Фуд из аьнна аьлча, аьннад цо: «تذلل القلوب لعلام الغيوب», аьнна. Хьа дог мутӀахьа хинна дӀаоттар да из, еррига къайле ховш волча АллахӀа, аьнна. ТӀаккха цу тайпара къамаьл даьд Ӏаламнаха цу хушуӀах. ТӀаккха берригаш Ӏаламнах барт тайна да из Даьлах кхерар цун моттиг дог хилар. Из гучахь бола болх бац из, дог Далла мара гуш моттиг яц. Из моллагӀа бола лаьшта гуш, ховш хӀама дац из. ТӀаккха цхьабола Ӏаламнах ламазагахь из хушуӀ хиннад аьнна Ӏа аргдолаш фу хила деза цунгахь аьлча, цхьа хӀамангахь эрсий меттала условие оал-кх цунах, оттаяьй: «أن لا يعرف من على يمينه ومن على يساره», аьннад цар. Хьо ламаза дӀаэттача хьа Даьлаца уйла хилар да из, хьайна аьтта оагӀорахьа латтари, хьайна аьрда оагӀорахьа латтари малав хьона ца халлал. Хьа уйла АллахӀаца хилар да из, цхьа хӀама Ӏа ца зувш яхилга да из. ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз яхаш воккхача халифах, Ӏаламнаха пхелагӀа халифа хила тарлуш саг ва из аьнна дӀатехача боккхача овлияех саг ва. Цо сужуд деча хана лаьтта дора цо сужуд, йоах Ӏаламнаха. КӀал хӀама йоацаш, цӀена лаьтта дора цо сужуд. Ше ӀотаӀа хилар, АллахӀа ше мутӀахьа хилар хьахайташ да из. ТӀаккха цхьаькха Хьузайфат ибн Яман цӀерагӀа къамаьл доагӀа, Даьла раьза хилва цунна. Цхьа къонах ламаз деш латташ шийна вайнача хана, маж ловзаш бе, кулгаца маж ловзаш латташ саг хиннав ламаза латташ. «لو خشع قلب هذا لخشعت جوارحه», аьлар йоах цо, Хьузайфата. Цу латтачун дог Даьлах кхераш хиннадаларе, цун маьженаш Даьлах кхераш хургда ма дий, аьнна. ТӀаккха цу хӀамано хьахайт саг маьже дукха ламаза хьежа хьувш хилар. Уйла ца хилар, хьа дог дуненца дӀаийна долга хьахайт цо. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъа цӀерагӀа доккха къамаьл даьр аз хьалцан, из ламаза дӀаэттача, гаьна хьаяьккха йола ткъовро санна, валлахӀи, меттахьара ца воаллаш вар из. Ламазах цо, цунна тӀадоагӀаш хиннача хьалагӀа дийна доацаш дола хӀамах тара вар из, аьнна къамаьл доагӀа Абу Бакра цӀерагӀа. Зайнул-Ӏабидин Ӏали ибн аль-Хьусайн цӀерагӀа къамаьл доагӀа, Даьла раьза хилва цунна шинне. إذا توضأ, цо ламаз ийцача, йоах Ӏаламнаха, اصفر لونه, юхь бос дӀабодар цун тӀера, цо ламаз ийцача. وإذا قام إلى الصلاة أخذته رعدة, из ламаза дӀаэттача, дегӀ тохалора цун, кхерам хулар цун дегӀаца. فقيل له في ذلك, хаьттар цунга, хӀанз хьа из аьнна. Бос хӀана дӀабода хьа ламаз эцача хана? ويحكم, аьлар йоах цо, ай шоана хаций? أتدرون بين يدي من أقوم؟ Хьанна хьалхашка со латт хаций шоана? ولمن أريد أن أناجي؟ Къамаьл хьанга дӀаде воалл со хаций шоана? Из мел дола хӀама кхетадеш хилча, юхь тӀара бос дӀабаха тарлу. Дала царех долда вай, цу дикача нахах. ТӀаккха иштта жайнашка хьехаду Дауд-пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун ламаз деш хинна моттиг михӀраб аьле оал-кх, ламаза хьалхашка цун йолаш йола моттиг язъяь йоазув дар аьнна. أيها المصلي, хьай ламаз деш латташ вола саг, аьнна, йоазув хиннад цига. من أنت؟ Малав хьо? ولمن أنت؟ Хьанна ва хьо? وبين يدي من أنت؟ Хьанна хьалхашка латт хьо? ومن تناجي؟ Хьанга къамаьл деш ва хьо? ومن يسمع كلامك؟ Хьа къамаьл ладувгӀаш вар, хозаш вар малав? ومن ينظر إليك؟ Хьога хьожаш вар малав? Из мел йола уйла дегахьа йолаш, хӀара бусалба сага тахан латта хьакъ долаш ва из. Дала цу тайпара иман, товфикъ лолда, иншааллахӀ. ТӀаккха Ибн ӀатаӀиллахӀ ас-Сакандари яхаш боккхийча овлияех, боккхийча Ӏаламнахах Даьла вели волаш, воккха Ӏалам саг волаш саг ва Ибн ӀатаӀиллахӀ ас-Сакандари. Цо даь къамаьл да: من صلى الصلاة بغير حضور قلب كان كمن أهدى للملك 100 صندوق فارغة فيستحق العقوبة من الملك, аьннад цо. Ламаза дӀаэттачул тӀехьагӀа хьа дог Даьлаца доацаш, хьа дог укх дуненца дӀаийна долаш, Далла хьалхашка латт-кх со, Даьлах кхераш ва со яхаш йола уйла йоацаш саго даь дола ламаз паччахьа совгӀата, тӀоаргаца дизза хӀама хьош хилча, из тӀоаргацаш дӀаоттаде, уж тӀоаргацаш даьсса долаш вола сагах тара ва из, йоах. Паччахьа совгӀата даьсса тӀоаргацаш ийца ваха саг ва из. فيستحق العقوبة من الملك. Цу тайпара вийнар вола сага паччахьо Ӏазап лу, цунна доагӀар наказани ю цунна, эрсий меттала аьлча. ومن صلاها بحضور قلب. Цунах тара ва, аьннад цо, хьа дог Даьлаца доацаш хьадаь ламаз даь саг цу хӀаманах тара ва из, аьнна. ХӀаьта ламаз деча хана сага дог, уйла шийца йолаш, ше хьанна хьалхашка латт ховш, из кхетадеш ламаз даь вола саг-м, паччахьа, укх дунен паччахьа, из тӀоаргаца хьалдизза жовхӀараш совгӀата денна, иштта духьал вола сагах тара ва, аьннад Ибн ӀатаӀиллахӀ ас-Сакандаречо. ТӀаккха Ахьмаду РифаӀи яхаш боккхийча Ӏаламнахах Ӏалам саг ва. Хаьттад цунга, цо такбиратул-ихьрам, ламазо дӀадехкача хана юхь тӀара хувцалуш хиннав из. Ламаз даллалехь цун хинна дола хьал хиннадац цун, «Аллаху акбар» аьнна, цо ламаз дӀадехкача хувцалуш хиннай цун юхь. ХӀанз хьа из, аьнна, эшшига аьлча, цо даь къамаьл да: أفتتح فريضتي بالصدق. Аз из сай дӀадодалуш дола ламаз бакъдолаш, харц доацаш, бакълуш доладу аз из ламаз, аьннад цо, да. فمن يقول الله أكبر, ламаз дӀадехкача хана «Аллаху», Даьла, «акбар», массадола хӀамал воккхагӀа ва-кх Даьла, аьнна, къамаьл даь, ламаз дӀадоладаь вола саг, йоах укхо. وفي قلبه شيء أكبر منه. Цун дегагахь Даьлал доккхагӀа хӀама хуле, Даьлаца йоацаш хьа кхы уйла дукхагӀа хьа хуле, йоккхагӀа хьа хуле, فقد كذب نفسه على لسانه. Цо мотт, цо хьадувцаш дари цун дегашка доаллари цаӀ дац, йоах. Иштта къамаьл даь хиннаб боккхийча Ӏаламнаха укх Даьлах кхерарах. ТӀаккха Яхья ибн МуӀазах даь къамаьл да-кх, Даьла раьза хилва цунна: من أسباب الخشوع في الصلاة. Ламазагахь цу тайпара хьал сага тӀадахьа долаш дола бахьанаш да, аьннад цо, صحبة الصالحين. Даьла овлияаш, Даьла дика нах, Царца Ӏа ха яккхар. وكثرة ذكر الله عز وجل, дукха Даьла хьехавар. وتدبر القرآن, Къуръана уйла яр. والدعاء في وقت السحر, вай марха дехкаш долча зама чухь дукха дуӀа дар. وقيام الليل, бийсан къиямул-лайл хьаахар, бийсан ламаз дар. Из мел дола хӀамаш, из хушуӀ хьа дега тӀа дахьа долча бахьанех бахьан да аьннад Яхья ибн МуӀаза. Веза хинна волча АллахӀа кхера ма дезза Даьлах кхера товфикъ лолда вайна. АллахӀ вовза ма везза вовза Дала иман, товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.